Пи Аймандағы, пи алдағы Николай Князевтің адынан школы интернатың ұстығы орынжызы Наталья Максимова 16 жыл үйгірдік учрежденізінде істін парер. Ол өнінді аймақ мероприятилар үшін нынтыша үлі күнір байрамнарып, аймақ жүрімнар базы пасхада немалар іштіші. Хада тоқшытқынан жыларының хада олуқ нашыл үлі күні олғынарға хынық болзынтып, азына да темненші. Залдың пасти, ойын тұрғысшаң матырларға тері, прай тоқсты нандырғылық апаршы. Анаң пасха үгрінжілерінің хайын тарттар пазана пілістер перер үшін аймақ проект программалар темініп чұртасха керші. Оларның пірсі модель этнокультурного образования хазна синіндегі марығда үзінжі орынға тұрсхан. Пістің школы олуғы үгрінжілер көп, үгрінжілер мағыт үгрінжілер пістің. Прай аймақ орын конкурстарды прай жүртішес, республиканың конкурстарына кіршепс, всероссийский конкурстарға пістің пар заместитель директора по воспитательной части Наталья Сергеевна Максимова. На Максимова пістің прай культурный тоқста башшы шоладағы. Улық марғылығды прай мен участвуем. Ампу конкурсты үзінже местізі албылғыпсы. Марығды илігі субъект араласқан, тексі шетүшіскі шағын проект шиылған, хакас шерінің ызылған тоқс артықтарының санына кірген. Пейдегі школа-интернат, лучша школа с этнокультурным компонентом атха тұрсыған. Сыйықтық орынар паза араластық пашықтыр Башқартастан, Татарстан, Кабардино-Балкарская республика, паза Ямало-Ненецкий автономный округ алғанар. Наталья Максимовнаң тоғызы пи айманды шутып шытқын шонарға шарыдылған. Үйінінді хакастырға, орыстырға, паза казактырға. Олы қызжықтырға мастер-класстар, паза үгірідігілік мероприятиялар, экскурсиялар іштерілген. Үгірінжілер үскен арызына шонарның культурызынан паза кибірлерінің танысханыр. Пұлғанныңна астамаға намзанар, кип азықтарын кескергенір, аймақ ойынар үгірініп марығласханыр. Анын андыр күлі көпші шапсық проектор темініп марығларда арылазырға пөкінші. Школа-интернаты пөск сенге көдірірге. Мандағы үгірінжілерге керек пілістір паза шапсық мероприятилар іштерірге сақынша. Пүнгі күнді үгірідік заведенезінді 600 сазыры олы қызжық үгірінші. Пер кіршеткін пөліктірді ут, улығнонып, хал паза Новониколаевка алардағы школаларда 200 шыпалы пілістір алша. Надежда Баргаякова, Антон Новожилов. Хабарларға.